Nada, mira, me está pasando de cojones. Tal.